Dia Díomh, Anna ní hé is anam dom. Rugadh mé ar an 3 d'Eanar sa bhliain 2000, táim 7 mbliana d'aois. Freastalíonn ar choláiste Pháirc Mhocrais. Is scoil fhadhblí lán chalíní í. Táim sa 15 bliain. Freastalíonn 7 dalta ar an scoil. Tá níos mó ná 40 múinteoir sa scoil. Déanam 8 nábhair ar scoil. Déanam Gaeilge, Béarla, Mata, Gearmáinis, Céimic, Stadair Gnó, Ceol agus Corpidéis. Tá go leor áiseanna ar scoil. Tá halla spórt mór, halla tionóla, dhá thiaistin, canteen, trí sheomra ríomhaire, leabharlann mhór agus go leor seomraí ranga. Taobh amuigh tá cuairteanna le dóige, páirc na Haca agus séad ruthair. Is íomhán liom mo scoil, mar tá na daltaí cardiúil agus tá go leor spórt.